Ini dia mesin cuci 2 tabung Electrolux yang berkapasitas 8 kilo dengan tipe EWS 80386WA. Pada series ini terdapat dengan kapasitas yang lebih besarnya juga, mulai dari yang 10 kilo sampai yang 12 kg. Jadi bisa dipilih sesuai dengan kebutuhan. Untuk desain dari mesin cuci ini cukup simpel, tapi tetap memberikan kesan yang elegan ya. Pada bagian panel programnya terdapat 3 knop putar dan 1 buah filter air. Terus untuk pilihan modenya terdapat 2 pilihan, ada mode normal dan mode gentle. Di bagian pulsatornya lumayan besar, jadi dapat membuat putaran cukup kuat. Untuk konsumsi listriknya di 400 watt dan garasinya 1 tahun motor dan spare part. Harganya cuma 1,4 jutaan aja, murah banget kan? Yuk langsung aja dicek out di MD Grosir Elektronik.